Grai chyeju kaba sai, ya ahkying ten hta gaw, dai ni na, anhte na la na, Karai a mungga hpe, anhte tsawra hkungga ai, hpung up sara hku na, anhte hpe ginlen ya na aten re ai law, ngut ai hpang, ndai mungga ngut ai hte sara hku na sha, matut manoi poi daw de woi awn mat na hku re, grai chyeju kaba sai. Dai bat kalang mi bai, asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte lai wa sai, bat lahkawng jan hta i anhte kawa la hpawng, sharin hpawng galaw ai shaloi, KBC kawa la hpaw awn wa, anhte hpe shadum jahprang ai kaw lawm ai i. Anhte ma ni hpe da, nawku jawng de bat shagu woi sa ai lam hta, kanu ni woi sa ai hta, anhte kawa ni woi sa ai gaw, grau na akyu rawng ai dang du ai, nga tsun ai i. Ya, dai bat ngai gaw nawku jawng de galoi mung jau jau du re majaw, dai bat nawku jawng du, ndai chyinghka ni hpaw re na yu dat jang, dai bat gaw anhte ma ni hpe mung kawa ni yawng ta gindun re na nawku jawng de woi sa ai hpe mu lu majaw, kabu ai ga rai nga i. Anhte matut na mung, du na ra ai bat ni hta mung i, anhte kawa la ni woi awn re na, tinang kasha ni hpe nawku hpung, nawku jawng de woi sa lu hkra mung, ndai kaja ai arawn alai hpe matut na shakut ga, ngu mung lajin yu ai. Anhte long weekend re majaw, anhte kawa la ni pyaw ai daram mung pyaw ga, anhte kasha ni hpang mung, i anhte tu sharin hpawng sa ai kanu ni n tsang ra hkra, i atsawm dum nta kaw yu ga, ngu nna mung lajin yu ai. Ya, sharin hpawng sa nga ai anhte kanu num ni yawng a matu mung, sa ai hkrunlam, wa ai hkrunlam mahkra ntsa, Karai Kasang matut manoi bau sin na matu mung, anhte akyu hpyi myit dum ya ga, ngu nna mung, shawng nnan lajin yu hku re ngu. Ya, dai bat gaw nye a matut manoi mungga rai nga ai, Tara Jahprang laika, daw kaba 7 hte 8 hpe matut na re ngu. Ga baw hpe gaw Karai Kasang langai, makam langai, ngu jaw da ai. Anhte Tara Jahprang laika ya daw kaba 7, 8 de du sai. I, Tara Jahprang laika yawng hpe ginchyum dat jang, daw masum sha nga ai i, lai wa sai ten na kalang tsun sai. Ya anhte Tara Jahprang laika mungga hpe n na ga ai na sai re majaw i, kalang mi bai shadum yu. Daw kaba 1 kaw na daw kaba 4 du hkra gaw, lai wa sai aten hta na, kaji kawa ni shut hpyit jai kaw na, anhte sharin la nna matut na asak hkrung na matu, i, kalang mi bai jahprang ai shadum ai lam rai nga. I, daw langai, daw lahkawng gaw hpa i nga, daw kaba 5 kaw na daw 26 du hkra gaw, ya dai ni anhte asak hkrung ai ahkying ten hta, Karai Kasang a tara hpe hkum malap hkan sa ra ai, ngu hpe bai shadum ai lam rai nga. I, dai sha i nga, daw kaba 3 hpang shadum na daw gaw, daw kaba 27 kaw na daw kaba 34 du hkra gaw, du na ra ai ten hta mung, myit daw myit hten na lam n nga ai. Karai Kasang a ga sadi nga ai hte maren, dai ga sadi kaw myit mada nna, matut na hkawm sa ra ai. I, ginchyum gaw dai rai nga ai. Ya dai majaw, anhte Tara Jahprang laika hpe yu ai shaloi, kadai ni hpe dai tara hpe bai jahprang taw ai i, ngu ai shaloi, anhte yawng chye sai. Hkanan de n shang shi ai aten hta, Hkanan de shang na amyu, Israela amyu ni hpe shadum ai ga rai nga, shadum ai ga rai. I, dai gaw, Hkanan de n kabye shi ai, Hkanan de n du ga shi ai amyu ngu tsun ai shaloi, i, amyu ngu shalawm ai i, ngu tsun ai shaloi, jaw ai, anhte Israela amyu hku na gaw, anhte galoi mung na ga ai hte maren, Hkanan ngu ai lamu ga de n du ga ai, n mu ga ai, n kabye ga ai, jaw ai, rai timung, Israela amyu sha ni a kaji kawa rai nga ai Abraham, i, shanhte dum nta masha ni hku nna gaw, Hkanan de du ga sai, nga ga sai lam re. I, rai timung, hpa sha ai i, Abraham aten kaw nga ai gaw, dinghku hku na nga ai, manam hku na lai mat wa ai lam she re. Ya kalang mi bai, shaning 400 ning jan, Egutu kaw na mayam yam na bai wa ai shaloi gaw, dinghku langai n rai sai. Amyu langai byin ai, Hkanan de shang na ngu ai shaloi mung, manam hku na lai wa na matu n re, madu hku na nga na matu shang ai re. I, dai majaw, ndai tara jahprang, kalang mi bai Karai Kasang gaw Mawshe kaw na tara hpe bai jahprang ai shaloi, Israela amyu sha ni yawng hte seng ai tara rai nga. Ningbaw langai sha, dinghku langai sha, woi awn ai masha langai sha hkan nang na matu n re. Amyu ni yawng hte seng ai tara re, dai amyu kaw shang lawm ai ni yawng mung madat mara nna hkan sa ra ai tara re, ngu hpe shawng tsun mayu ai. Shawng tsun mayu ai. I mayat ngai tsun sai. Hkanan ngu gaw, htaw Abraham prat kaw na kabye ga sai lamu ga re, i. Hkanan kaw nga ai Hkanan amyu ni, i, Hkanan ngu gaw, ndai kaw nga ai masha ni ngu gaw, anhte Chyum laika kaw yawng chye ai hte maren, Noa a kasha marai masum nga ai kaw na Ham a ru sai ni rai nga. I, dai ni gaw htaw Abraham we du taw nga ai ahkying kaw na, Karai Kasang a shawng kaw n shawp ai hku na asak hkrung ai, i, nat hpara ni hpe nawku ai, num la nga sha ai, i, kam mara, i, hkum shan myit ra ai hku na asak hkrung ai ni re, ngu hpe Chyum laika hku na chye lu. Dai amyu ni gaw ndai Hkanan lamu ga kaw nga ai gaw, shaning 400 ning na sai da. Abraham n du shi ai ahkying kaw na nga taw ai amyu ni rai nga. Shaning 400 ning daram Karai Kasang shawng kaw n shawp ai amyu ni re majaw, Abraham du ai ahkying ten hta, Karai Kasang gaw Abraham hpe hpa tsun ai i, nga dai ga tsun ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 15 kaji 16 kaw hpa tsun ai i, nga yang, Amori masha ni a shut hpyit ai gaw garai n dik malu ai, ngu nna Abraham hpe Karai Kasang tsun ai. Myen hku gaw gara hku ka ai nga, Amoriအမျိုးသားတို့၏ ဒုစရိုက်အပြစ်သည် မစုံလင်သေးဟု အာဗြဟံအား ဘုရားသခင် မိန့်တော်မူ၏။ Lachyum gaw, Hkanan kaw nga taw nga ai amyu masha ni gaw, Karai Kasang hte nhtan shai ai hku na asak hkrung ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni n re ai, ngu hpe tsun ai lam rai nga. Ya, masung nin ting ngu gaw, dai ni galaw ai, n shawp ai bungli gaw, i, galaw na matu grai nawk nga ai, ngu hpe tsun ai hka n rai nga. Masung nin ting ngu gaw, ndai ni shaning 400 ning jan, ngai n ra hku na asak hkrung ai amyu ni rai sai. Rai timung, shanhte hpe ngai aten naw jaw ra ai. Hpa byin na matu, myit malai na matu, galai shai na matu. Dai majaw Abraham a aten hta, ndai Hkanan masha ni hpe Karai Kasang n shahten gaw, gara ahkying ten hta Karai Kasang gaw, ndai Amori, ndai Hkanan kaw nga ai masha ni hpe Karai Kasang gaw atsai awai galaw kau i, nga yang ya anhte, Tara Jahprang laika daw kaba 7, daw kaji 1 kaw na 2 hpe hti yu ai mu lu. Lai wa sai 400 ning, Karai Kasang shawng kaw n shawp ai, Karai Kasang aten jaw da ai. N shawp ai amu galaw na matu n rai nga, aten jaw ngu gaw myit malai na matu. Gade ram du ga Karai Kasang naw aten jaw i nga, Israel myu sha ni htaw, Egutu kaw mayam yam ai, shaning 400 ning jan, ya bai wa ai aten du hkra, nga yang gaw, shaning 830 ning ting myit malai na matu aten jaw. Rai timung, dai Amori masha ni myit malai ai i, nga myit malai n lu ai da. Dai majaw ya Hkanan de bai shang nna Israel amyu ni hpe Karai Kasang tsun ai shaloi, ndai Amori masha ni, ndai Hkanan masha ni gaw da, n shawp ai amu galaw ai lam hta garai n dik shi ngu n tsun ai. Shi gara hku tsun ai i, nga ya ngai hti dan na. Tara Jahprang laika daw kaba 7, daw kaji 1 kaw na 2 hta. Na a Karai Kasang Yehowa, nang madu sha na rin dai mung de, nang hpe woi shawn nna da, Heti, Gagashi, Amori, Hkanani, Perezi, Hiwi hte Yebusi ngu ai, nang hta grau kaba nna law htam ai amyu sanit ting hpe, na a man na gawt kau nna da, na lata de ap ya na, ap ya ai nhtoi, ap ya ndai shaloi da, shanhte hpe atsai awai sat kau na rai myit dai da. Shanhte ga shaka nang tawn da lu na n rai da, shanhte hte ga shaka nang tawn da lu na n rai, matsan dum ai myit mung madun lu na n rai. Mawshe a aten hta Karai Kasang gaw naw rai nga u ga. Shaning 400 ning jan aten jaw ai, mayat tsun ai hte maren, n kaja ai hkum matut na asak hkrung na matu n rai nga, myit malai wa na matu. Rai timung, shaning 400 ning jan yawng pawng 800 ning jan la rai timung, Amori masha ni myit malai lam n lu ai da. Dai kalang hta gaw Karai Kasang hpa tsun ai, nye a man kaw na dai ni mahkra hpe atsai awai ye kau sa na re da. Israel de shang, Hkanan de shang na rai nga, Israel amyu ni hpe Karai Kasang tsun ai ga re. Dai majaw dai ni, anhte masha shagu gaw chye shut ai. N shut ai masha ngu n nga. Chye shut ai re majaw mung, shut ai kaw na anhte kaja ai de bai myit malai wa na matu Karai Kasang aten ahkying jaw ai rai nga. Nkau mi gaw Karai Kasang aten ahkying jaw da ai hpe, i, n kaja ai hpe matut na galaw na aten re ngu na shadu chye. Karai Kasang jaw da ai aten ahkying ngu gaw myit malai na matu re. Kalang kalang anhte myit chye, ya, ngai nawku jawng n sa ting, Chyum laika n hti ting, kyu n hpyi ting, Karai Kasang ra ai hku asak n hkrung ting, ngai asin pyi nga le taw, hpa n byin nga le taw, i tsun ai masha ning nga, anhte dum na ahkyak ai. Ndai gaw nang hpang Karai Kasang aten jaw da ai re, aten jaw da ai re. Nang kam ai hku asak hkrung na matu jaw da ai aten gaw n re. Nang myit malai na matu jaw da ai ahkying ten re. Rai timung, dai ahkying ten gaw myit malai n rai yang, ya Amori masha ni zawn, Karai Kasang a man kaw na atsai awai ye kau hkrum ai aten ladaw mung du chye ai, ngu ai hpe, Chyum laika gaw anhte asan sha mu lu. Dai majaw ya ndai Hkanan de shang na Israel myu ni hpe Karai Kasang gaw ya shadum ai lam rai nga, shadum ai lam rai. Nanhte Hkanan lamu ga kabye sa na re. Ya ndai Hkanan kaw nga ai amyu ni gaw nye shawng kaw matsat shabat re ai amyu ni re. Amyu re ai majaw matsat ai n rai nga, dai amyu ni nawku ai, nawku htung hpe Karai Kasang matsat ai. Dai majaw nanhte da Hkanan de shang ai shaloi, Israel myu ni e, dai lamu ga kaw nga ai ni hte nanhte mayu dau ma, n mai daw ai. Shadang sha n mai jaw sha ai masha ni shanhte a shayi sha mung n mai la ai. Ngu na hpa tsun ai, Chyum laika gaw tsun ai i, tawn hkungri ni mahkra hpe mung agrawp kau jaw ra ai, da, nat jaw ai hkungri ni hpe. Ndai nat sumla ni mahkra hpe mung adawt kau ra ai. Hpun hte galaw da ai Sherim ngu ai sumla ni hpe mung kran kau ra ai, da. Lata hte tawk da ai sumla ni mahkra hpe mung nat kau ra ai. Ndai sumla ni gaw kap taw nga ai ja ni hpe mung da, nanhte myit kaw pyi hkum marin da. La mung hkum la wa da. Ndai nat hte seng ai rai ni hpe nanhte dum nta de la wa yang, ndai nanhte dum nta mung dai zawn e n san n seng ai byin re nna, Karai Kasang a jahten kau ai hpe nanhte hkrum na ra ai. Dai ram du hkra Karai Kasang gaw Amori masha ni hpe sharin shaga ai. Dai sha i, mayat anhte hti kaw lawm sai, ndai amyu ni hpe atsai awai sat kau ra ai. Karai Kasang na ga gaw san ai i, atsai awai sat kau ra ai. Matsan dum ai myit nanhte n mai rawng ai, da. Nye a man kaw na sep kawp, ye kau ra ai amyu ni rai nga ai. Hpa majaw, mayat tsun sai. Mawshe a prat, Abraham a prat gaw, shanhte hpe myit malai na aten jaw ai. Rai timung, shanhte n hkru ai lam hpe matut galaw ai, ya aten du sai, Karai Kasang a man kaw na shatsai kau ai, shatsai kau. Dai majaw, ya Hkanan de shang na Israel myu ni e, makam n mai kayau ai, makam n mai kayau ai. Nanhte gaw shanhte hte n bung ai. Hpa majaw n bung ai i? Karai Kasang matut na Chyum laika gaw tsun ai, daw kaba 7 gaw, nanhte gaw da Karai Kasang madu ai ni re, da, san seng chyoi pra ai amyu re, da, ngai lata la hkrum ai amyu ni mung rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang lata la ai nga re majaw, nanhte gaw amyu law nna, nanhte gaw grau nna ngai lata la ai n re da, Chyum laika gaw tsun ai. Karai Kasang tsawra ai majaw re, ngut nna, nanhte hpe ya na zawn e Karai Kasang manu shadan ai gaw, nanhte n ji n wa ni hpe jaw da ai ga sadi hpe Karai Kasang n kam jahten ai majaw rai nga ai. Dai majaw, nanhte ndai mungdan de shang ai shaloi, shanhte a makam hte nanhte a makam hpe n mai kayau ai, makam san ra ai, ngu ai hpe Karai Kasang tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni hta, i makam anhte grin ra ai, ding ra ai, n mai kayau ngu hpe lang hte lang, lang hte lang, galoi mung tsun ai, ngu gaw, ahkyak ai lam rai nga. I, anhte makam ngu gaw masha a asak hkrung lam hta hkawm ai lam n maw kaba re. Makam shut sai kaw na gaw, tinang prat a hkawm ai lam mung shut sai ga rai sai. Makam jaw yang she, tinang hkawm ai prat a lam mung jaw ai. Israel myu sha ni e, nanhte gaw shanhte hte n bung ai yaw, nanhte hpe ngai amyu kaba shatai na, nanhte gumhkawng na re, nye a lata la ai amyu ni re, rai timung, nanhte byin na gaw n re, Ngai nanhte hpe tsawra nna ngai ga sadi nga na re, nanhte shang wa ai shaloi dai lam ni hpe sadi ra ai, da, makam n mai kayau ai. Masha a makam hpe tinang kata de kachyi mung n mai jashawn wa, daw kaba 7 hpe anhte hti yawng chye. Nanhte arai hta wa ai a marang e, da, dai arai a marang e nanhte makam hta nanhte yit mat na ra ai. Gade ram du hkra Karai Kasang tsun ai. Masha ni a arai, masha ni a akam, makam, i sumla hpe dum nta la wa yang, dai dum nta mung, dai nat hpara hte maren sha awu asin rai sai. Dai hte maren masha a makam hpe nanhte myit masin salum kata de la wa yang, na myit masin salum mung Karai Kasang a man gaw matsat shabat rai sai. Karai Kasang jasan ai, n mai kayau ngu hpe tsun ai ga rai nga. Dai majaw anhte laika ni hta hti ga i, ga malai nga ai masha gaw amyu mung mai kayau ai da, kayau na mai nga. Anhte ga mung kayau kaya rai na mai tsun ai. Shat mai mung kayau na mai sha ai da, rai timung makam gaw kayau na n mai nawku ai. Dai re. Hpa majaw, Israel myu sha ni nanhte chye da mu. Nanhte dai ahkying dai aten du wa hkra, galaw ai gaw ngai hpara langai sha nga, hpaya dasu de shi de. Dai majaw kaga hpara, kaga ni hpe hpara ngu nna kayau kaya re ngai hpe n mai nawku ai. Dai majaw Israel myu sha ni hpe Karai Kasang gaw htaw jau kaw na kadai hpe nawku ra, gara hku nawku ra, gara shara kaw nawku ra ai ngu hpe jaw jau laika kaw na asan sha tsun da chyalu rai nga. Ya kalang mi bai shang wa na Israela amyu sha ni hpe, shi a shawng kaw awu asin n byin u ga, Karai Kasang kalang bai shadum ai lam re. Dai majaw kalang kalang anhte nawku hpung kaw, makam de seng na gai tsun wa yang, anhte hpung up hpung woi ni, masha nawku hpung hpe manawn ai zawn zawn, anhte n byin nna byin ai ni hpe anhte i, tinang nawku hpung masha ni hpe n kam mu shun ai zawn zawn chye myit dai. Dai hku n re. Chyum laika kaw nan Karai Kasang tsun nga, anhte ya dai kaw dung taw nga a ni? Karai Kasang a chyeju a marang e maigan kaw na sasana du, kabu gara shiga lu la, ndai kabu gara shiga a marang e nsin kaw na, nhtoi, nhtoi kaw na ya anhte mungkan Amerika kaw du taw ai. Anhte a atsam n lawm ai. Anhte hpe shadu ai Karai Kasang gaw langai sha nga ai, asak hkrung ai Karai Kasang re. Ndai Karai Kasang rai, dai ni anhte hpe dai Amerika kaw woi shadu ai, dai ni anhte hpe myi jahpaw ai. Dai hpe anhte gaw shading ai lam rai nga, shagrin ai lam rai nga, shatup ai lam re. Ya dai ni anhte nawku hpung ni hta, nawku ai htung lai lan myu myu nga na re. Ya dai ni anhte sadi ra ai lam langai hpe, shadum yu ai. Dai gaw hpa rai i nga ya, dai ni anhte music rai nga i, nawku hpung gaw anhte sumpyi ni dum ai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Music gaw nawku ai lam hta n ahkyak ai i, ahkyak ai lam re. Rai timung, anhte galoi mung dum ra na lam langai gaw, music gaw nawku ai lam hta madung n re ai ngu hpe dum ra. Yaw, madung gaw n re ai, ahkyak gaw ahkyak ai, madung n re ai. Nawku ai lam hta madung gaw mungga re. Ndai lam hpe anhte n mai malap ai. Ya dai ni anhte law malawng i, nkau mi tsun chye, sara e, mahkawn law law, mahkawn yang she myit kaw grau na pyaw zawn nga, mungga aten hpe gaw chying mi, i, shi awm kau ga, mahkawn law law, mahkawn ga, mahkawn law law, mahkawn yang she anhte sa ni mung grau na pyaw ai zawn nga, grau na kam sa ai zawn nga tsun. Dai ni anhte nawku hpung ni law malawng gaw gawngwi yet, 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 yet re nna, Satan a agung alau a marang e ndai music hte n re ai maga de du wa. Myen ngai tsun sai, n ra i ra ai. Rai timung, madung n re ai ngu hpe anhte galoi mung dum ra. Dai ni anhte nawku ai sa ai ngu gaw, masha ra sharawng ai hku na, i galaw na matu n rai nga, nawku ai ngu gaw Karai Kasang ra sharawng ai hku galaw na matu re. Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, masha ra sharawng ai hku nawku na matu mung n re, Karai Kasang matsun da ai hku, tengman ai hku nawku na matu re. Dai hpe anhte asan sha chye ra, asan sha chye ra. Dai ni anhte nawku sa ai ngu ai shaloi, Chyum laika kaw lawm nga, makam rawt jat na matu rai nga ai, nawku jawng sa ai ngu gaw, Chyum laika kaw tsun ai, makam ngu ai gaw na la ai kaw na re da. Hpa hpe na la ai, music na la na n re, Chyum laika gaw hpa hpe na la nna, mungga hpe na la nna makam ngu ai gaw rawt jat ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni anhte buga hpung kaw gaw hpa n byin ai rai nna, shadum ai lam re. Anhte makau grup yin gaw law law nga ai, re ai zawn zawn re nna, N re ai maga de yit mat na matu, dai ning anhte Satan gaw nawku hpung ni hta, ndai music ngu ai hpe jai lang na masha hpe gawngwi, gawngwi, gawngwi lam woi shadam nga ai, ngu hpe dum ra. Dai majaw Israel myu sha ni hpe Karai Kasang tsun ai, hkyep mi pyi hkum la shang wa da, na nta de. Nang gaw san seng ai amyu re da. Kachyi mi la shang wa ai hte nang mung awu asin rai sai da, nang hpe mung ngai jasan kau na re da, mungga hta dai tsun. I dai ni anhte Hkristan ni nawku ai lam hta, nau n tsun ai, anhte yawng mu chyalu re i? Karai Kasang hpe music hte nawku ai nga na, i, nat ka ka taw kun, i, anhte a arawn alai ni gaw re kun, i, nat ka ai hte anhte Hkristan ni ka hpa n shai taw, myit ra ai hku, i, masha a myit nawn ai hku, masha a myit pyaw na maga de, grau na n dum shami, Satan gaw anhte hpe music hte shalen wa ai, ngu hpe anhte dum ra ai lam hpe tsun mayu. Dai majaw ya Hkanan de shang na Israel myu sha ni e, ya dai ni anhte nawku hpung masha ni, kashu kasha ni e, nanhte dum mu. Nanhte Hkanan de shang ai shaloi, mauhpa zawn e makam ni mung law law mu na re. Nanhte grai htang kaba na zawn re lam ni mung law law mu na re. Rai timung, da, rai timung, ndai kaw nga taw nga ai amyu ni galaw ai sat lawat makam mahkra gaw grau ai zawn zawn re rai na, n-gun mung nanhte hta grau ja na re, da, Karai Kasang gaw hpa tsun ai? Rai timung, da, na lata de shanhte hpe ngai ap ya na re, na a man kaw na shanhte hpe ngai shatsai kau na re. Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe shadum nga, masha gaw tinang hta grau hkyik ai zawn zawn, tinang hta grau lai lai jan jan re hpe mu yang gaw, kam chye ai i, hkan nang chye. Israel myu sha ni dai hku byin na tsang na, Israel myu sha ni hpe shadum ai, grau na zawn zawn gaw rai na re. Rai timung, ndai ni hpe na ta kaw ngai ap ya na, ndai ni hta grau ai gaw, nanhte nawku ai ngai Karai Kasang re ai hkum malap, dai re. Dai majaw, dai ni anhte America mung du nga ai, grau na gaw, dai ni anhte i, ndai ID prat re, i, yawng hpa mung hpa gara kaw na mu lu ai, yawng hpe yu dat yang, tinang hta grau ai zawn zawn re, chyu chyu mu na re, i, htang mung kaba ai masha ni nga na re, rai timung, Karai Kasang tsun ai, dai lam ni mahkra hpe na lata de ngai ap ya lu ai Karai Kasang hpe dai ni nang lu da ai re, ngu hpe anhte kraw hta galoi mung anhte bang da ra, bang da ra. Ndai hpe matut na hti shaloi, dai majaw Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe gara hku sharin shaga ai i, ngai, daw kaba 7 hta daw kaji 22 kaw du wa ai shaloi, na amyu kata de ya ndai hpyen ni mahkra hpe ngai gaw shapraw kau na, na a lata kaw ngai ap ya na rai timung, da, Karai Kasang gaw hpa tsun ai i nga, ngai hti dan na ga. Dai amyu ni hpe da, yat yat gawt kau ya na ra ai, da. Hpa majaw nga yang, da, nam matse labye ni nau lawan na hpe, nau law wa na hpe, da, tsang ra ai majaw, shanhte hpe alawan shamyit kau mai na n rai, da. E, Israel myu sha ni e, nanhte Hkanan de shang wa shaloi, hpyen ni law law nga na re. Ngai ga sadi nga chyalu, ndai hpyen ni mahkra hpe na lata kaw ap na, nanhte a man kaw na ngai shatsai kau na, rai timung, kalang ta gaw n re yaw da, yat yat gawngwi gawngwi rai na she ngai shatsai na da. Chyum laika kaw gaw tsun ai gaw, masha hpe kalang ta mare kaw na i yawng shatsai kau sai kaw na gaw, htu nam maling kaw na du shat shazai ni bai shara la na tsang na re, nga tsun nga. Ya ndai gaw anhte chye na mai lam nga, chye na mai lam nga. Israel myu sha ni Hkanan de shang na ni gaw, myit tsun sai, manam hku na shang na ni, mayam hku na shang na ni, madu hku na shang na ni re majaw, Karai Kasang gaw chye na shun mayu ai lam lahkawng nga. Wenyi lam hku na, langai gaw hpa re i, nga, langai gaw hpa re i? Hpa hpyen n nga ai kata de, Karai Kasang gaw ndai Israel myu sha ni hpe woi shang ai rai yang, i, shing n rai, Israel myu sha ni n du shi ai ahkying ten hta, ndai Hkanan kaw nga ai hpyen ni mahkra hpe Karai Kasang gaw tau na, i, shatsai yeng seng kau ai, i, yawng hpang ye kau ai rai yang, yawng hpang jasan da ai rai yang, Israel myu sha ni, dai ni mi madu tai wa ai shaloi, Karai Kasang galaw ya ai manu hpe manu n chye shadan na matu, n chye shadan na tsang na re, ngu hpe anhte myit dum ra. Dai ni anhte masha ni law law gaw chyalu chyalu nga yang i, yawng majoi lu ai yu shadu ai i, kalang kalang anhte sa ai, tinang dung na matu, tinang nga na matu, tinang yup na matu, yawng ready galaw da jaw yang, masha gaw gara hku myit dai i nga, aw, i, yawng gaw aloi sha rai nga ai, ngu na myit chye. Masha n myit ai lam gaw hpa rai nga, dai hku chyalu, nang asin pyi na matu, nang atsawm lu yup na matu, lu dung na matu, masha langai ngai na a matu arang bang da ai, ngu hpe masha gaw n myit chye. Ya dai Israel amyu sha ni madu tai wa na re majaw, dai hku myit mang chye na matu, Karai Kasang galaw da ya ai lam hpe manu shadan chye na matu, Karai Kasang gaw yat, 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 shatsai kau na re, manu hpe chye ra. Nambat lahkawng gaw hpa hpe shadum yu ai i nga, Israel amyu sha ni madu tai wa na re. Dai majaw nanhte wenyi lam hta rawt jat ra ai zawn, myit masa lam hta mung kung kyang ra ai. Taw, nam maling kaw shaning 40 ning, kaw si yang marawn, hka kaw si yang Karai Kasang hpe mara shagun, ningbaw hpe mara shagun, shada da nyeng hkat, dai zawn e arawn alai hte gaw n mai. Dai myit masa kaw na grau na kung kyang ra ai, wenyi lam hta mung grau na rawt jat ra ai re majaw, Karai Kasang gaw hpyen ngu ai mayak manghkang hpe tawn da ai re. Dai majaw, dai ni anhte wenyi rawt jat wa ai, ngu gaw i, tinang prat hta agum alau hpe gade dang kau lu ai, ngu gaw mahta nna rawt jat ai lam rai nga. Dai hte maren sha rai, anhte kung kyang ai, myit masa, myit masin kung kyang ai ngu mu, asak kaba na kung kyang ai n rai nga. Tinang prat hta, tinang hkrum dup wa ai mahkrum madup ni hta, mahta nna anhte a myit masin ni mung kung kyang ai lam re. Israel amyu sha ni, wenyi rawt jat ai lam, myit masin kung kyang ai lam ngu gaw, on the spot, wan kalang ta hte, i kalang sha de lu ai lam n re ai. Aten law law la nna, gaw gap la ra ai, gawng ngwi gawng ngwi gaw gap la ra ai lam re, ngu hpe shadum ai lam re ai. Kalang kalang anhte wenyi hpring ai ngu gaw, Karai Kasang a shawng gaw sarawng kyu hpyi hkam la, lata sharawt marawn yang, kalang ta wenyi hpring ai shadu, dai hku n re. Wenyi hpring ai ngu gaw, yat, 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 tinang asak hkrung lam hta, agum alau hpe tinang dang nga kau na, tinang wenyi lam hpe shatsaw la ai lam, shakung la ai lam re, ngu hpe Karai Kasang shadum ai lam re. Daw kaba 7, daw kaba 8, daw kaba 8 mahkra hpe ginchyum hku na ga se langai hte tsun ga nga yang, hkum malap rai nga, Israel amyu sha ni. Ya nanhte shang na hkyen sai, Mawshe n si shi yang bat 5, Mawshe si na bat 5 sha ra sai i, n si shi yang bat 5 tau na tsun ai ga rai nga, Israel amyu sha ni hkum malap, hpa hpe hkum malap, Yehowa tara hpe hkum malap, shaning 40 ning jan nanhte hpe nam maling kaw woi bau maka wa ai Karai Kasang a chyeju hpe hkum malap, Egutu kaw na woi sharawt wa ai Karai Kasang hpe mung hkum malap, lani mi nanhte Hkanan shang nna, hpa mayak manghkang n nga sai, hkru hkru kat kat lu sha taw ai ahkying hta mung, ndai lu sha na matu Karai Kasang jaw ai ngu hpe hkum malap. Karai Kasang gaw jaw lai wa sai, Karai Kasang gaw jaw ya ai, Karai Kasang gaw jaw lu ai Karai Kasang re ngu hpe hkum malap. Dai rai nga, Yehowa hpe hkum malap. Ga san nga, malap yang hpa byin ai taw? Karai Kasang hpe malap yang, Chyum laika gaw lawm nga, Israel amyu sha ni, nanhte ngai hpe malap yang, ya na zawn e du sat du nyen ni law htam wa ai, hkru hkru kat kat lu sha ai, dum nta nnan lu nga ai, ga sau kaja ai gaw, anhte nsi nai si ni hte rai na grai rawt jat ai gaw da, nye a atsam marai a, ngai shakut ai a marang e byin ai ngu nna nanhte a myit kaw myit chye wa ai da, dai gaw mara rai nga ai. Karai Kasang hpe malap yang, ngai ngu ai du wa i, ngai ngu ai myit kaw na anhte gumrawng ai myit pru wa, gumrawng sai kaw na gaw hkrat sum ai lam de rai sai. Dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta, anhte hpe gang jahkrat ai gaw gumrawng ai myit rai nga, gumrawng ai myit re. Ya dai ni anhte makau grup yin, ya anhte kamsham ai ni a, i, shingwang hta, i, gumrawng ai masha law law nga, tsun jang gaw, sara ni n gumrawng ai law, i, anhte grai shagrit shalem na nga nga le taw, ngu na tsun na re. Rai timung, kalang na anhte n dum shami, i, masha gaw tinang chye chyang ai lam hta gumrawng chye. Kalang kalang anhte gaw jaw lu ai, alu jaw lu ai lam hta gumrawng chye ai ni mung nga. Kalang kalang tinang kyu gade hpyi ai, i, wenyi gade kung ai ngu hta gumrawng ai ni mung nga. Gumrawng ai ni mung nga. Kalang kalang, ngai gaw masha ni hte n bung ai, ngai gaw grau na san seng ai chyoi pra ai, tinang san seng chyoi pra ai lam hta gumrawng ai ni mung law law nga. Chyum laika hta gaw asan sha tsun ai, gara lam hta mi gumrawng gumrawng, i, Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 18 hta ngai hti dan na, gumrawng gumdawng ai gaw da hten bya ai a shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e rai nga ai. Nang gumrawng sai kaw na gaw hkrat sum na re. Dai rai nga. Hpa majaw, gumrawng ai myit gaw Karai Kasang hpe malap sai re majaw, nang asak hkrung ai lam mahkra hta mung, Karai Kasang hte nhtan shai na nang asak hkrung sai, nang galaw ai lam ni mahkra mung Karai Kasang shawng kaw awu asin rai sai, awu asin gaw Karai Kasang a shawng kaw na shatsai kau hpe nang hkrum na, hkrat sum na ngu dai hpe tsun ai re. Dai majaw ginchyum hku na ya tara jahprang ai, hpa majaw jahprang ra, masha gaw malap chye amyu re majaw, malap na matu jahprang ai rai nga. Hkum malap, Karai Kasang hpe hkum malap. Karai Kasang hpe malap yang, nang gumrawng ai myit shang wa na re. Gumrawng ai myit shang ai shaloi gaw, Israela amyu sha ni, nanhte Karai Kasang a man kaw Karai Kasang n ra ai hku awu asin hku na, asak hkrung na nhtoi du wa na ra. Ndai nhtoi du wa ai shani gaw, Amori masha ni hpe ngai jasan jaseng ai zawn, nanhte hpe mung ngai jasan jaseng kau na re. Dai hku n du u ga, Karai Kasang gaw ya Hkanan shang ai Israela amyu sha ni hpe shadum ai lam rai nga, shadum ai lam rai. Myi anhte kahti galai hti kaw lawm sai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai, anhte hpe lata la ai, anhte hpe pandung langai de woi sa ai, Karai langai, Wenyi langai re, da, baptisma langai re. Dai majaw, da, Karai Kasang hpang hkan ai ni, Karai Kasang a chyeju hpe lu la ai ni gaw, ging dan ai hku nna asak hkrung ra ai. Ging dan ai hku nna asak hkrung ra. Tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte ging dan nna Karai Kasang chyeju hpe lu la ai n re, Karai Kasang a chyeju hpe lu la ai ni re majaw, Karai Kasang ra ai hku ging dan ai hku nna asak hkrung na gaw ahkyak nga ai. Ngu dai majaw, anhte nawku hpung masha ni matut nna, i makam hte anhte shawng de hkawm sa na ahkyak ai, hkawm sa ai lam hta mung tinang a makam jaw na ahkyak ai, jaw ai makam hta mung grin nga na gaw ahkyak nga ai, ngu daw kaba 7, 8 kaw mahta re nna, dai ram mi n-gun jaw mayu hku re, ngu. Dai ni Madu Yesu Hkristu a shana shagu mung nga ai hte maren, anhte shana shagu hta lit nga ai hpungtau ni chyeju de shawng kaw shara la ya rit.